call mi name, mi shut him up. One weh name sitten another Chin did a call mi name, mi shut her up. None a dem nuh sue mi or try sue mi because wah? Dem know dem do something wrong and mi defend miself. Now yuh a call up mi name, how much months, how much days, how much weeks, and mi talk now. When mi talk, mi nuh know a who put up yuh picture seh yuh married to man. Mi nuh know. Mi see it up there. Number one, yuh cyaan accuse mi fi nothing weh deh pon internet, 'cause I don't even visit di internet. Yuh understand? I just talk. If yuh do something, mi might WhatsApp back and seh back something. But dem pictures, graphics and dem something weh gwaan pon internet, mi not a fond of di internet, yuh know. A when mi hear people a call my name pon di internet, mi go defend mi name. But away from that, if yuh check, not even my social media network, it's not mi deal wid it, it's Mommy deal wid my thing. And my wife nuh have no time fi inna no foolishness, fi go mix up wid no cross it, fi a go tek up careless people a put pon internet. My wife